W dzisiejszym odcinku wyruszam w najbardziej niebezpieczną podróż mojego życia. Będę odkrywał zapomniane wyspy pełne tajemnic i skarbów, ale tutaj nic nie przychodzi łatwo, bo za każdym razem, kiedy spadnie deszcz, pojawiają się one, morskie potwory. Dlatego mam plan, zbuduję własny piracki okręt. I tym statkiem napadać będę wrogie załogi i zatapiać ich okręty. Ale to nie wszystko. Na tych wodach krąży inny pirat, silniejszy, sprytniejszy. Czy uda mi się przetrwać, przegonić potwory i pokonać króla mórz? Zostań do końca, bo o tej walce będą śpiewać szanty. No i jesteśmy na naszej malutkiej tratewce. Dobra, zbierzmy sobie to, co będzie nam najbardziej potrzebne, czyli tutaj widzę, że od razu możemy sobie łóżeczko zrobić. To nam się dosyć mocno chyba przyda. O, jedzenie? A tam jest więcej tego. Ale jak są martwe ryby, to znaczy, że chyba w wodzie też coś jest. Nie wiem. Początkowo moja sytuacja nie była zbyt korzystna, bo byłem na środku morza i miałem tylko tratwę z kilkoma kawałkami drewna, ale mój plan był dosyć prosty. Na samym początku w jakiś sposób musiałem pozyskać materiały do budowy mojej pierwszej łodzi. Do tego maszt zrobiony był z wełny, co daje nam możliwość zrobienia łóżka. Dobra, no niestety na razie nie mamy zbyt wiele opcji do wyboru, więc pozostaje mi zniszczenie całej tej tratwy, bo no jakoś musimy się wydostać z tego morza, a ta tratwa chyba za daleko nie popłynie, więc zróbmy sobie po prostu crafting. Udało mi się stworzyć crafting table, a zaraz potem łódkę, czyli nasz plan doszedł do skutku, ale teraz ta gorsza część, czyli misja znaleźć ląd. Nie wiem jak wy, ale ja mam jakiś taki lęk przed takimi ogromnymi, otwartymi przestrzeniami, właśnie jak ocean. Dobra, tak naprawdę to ja nawet nie wiem, gdzie ja płynę. Tu nic nie ma. Nic tu nie ma. Dosłownie nic. Po jakichś 10 minutach dryfowania nie spotkałem ani kawałka lądu i w końcu zaczęło się ściemniać, ale zobaczyłem to. O, mamy ląd! Mamy ląd! Akurat jak zaczęło się ściemniać. Nice. Z jednej strony cieszyłem się, że w końcu udało mi się znaleźć jakiś suchy kawałek lądu, ale niepokoiła mnie trochę noc, więc zdecydowałem się jednak ją przespać. Nie chciałem na początku szarżować, okej? Dlatego zabrałem swoją łódkę i rozejrzałem się troszeczkę po wyspie, żeby przynajmniej sobie zobaczyć, co na niej możemy znaleźć, i okazało się, że wszystkie drzewa są zrobione nie z drewna, co może okazać się problemem, jeżeli będziemy chcieli potem zbudować własną łódź. Także postawiłem crafting, skraftowałem łóżko i poszedłem spać. Let's go, idziemy spać. O poranku na wyspie ukazała mi się piękna, kolorowa wioseczka, więc stwierdziłem, że trzeba ją zeksplorować. Halo, dzień dobry, jest tu ktoś? Bagiet! W pierwszym domku znalazłem tylko i wyłącznie troszeczkę jedzenia, więc byłem troszeczkę zawiedziony, aczkolwiek w drugim domku okazało się, że znalazłem istny safe. Na pierwszym piętrze nie było prawie nic, za to na drugim... O, no i o tym mówię! Złote jabłko, diament. O, i martwiłem się o drewno, nie? Dobra, tego mamy, drewno mamy, a to co? Kroksy. Kroksy mamy! Plus swimming speeda nam dają, dobra. Diament! Znaczy koksy, złote jabłka, żelazo. Banner? Jak go postawimy, to dostajemy odporność na obszarze 8 bloków. Ej, to może być całkiem mocne, jak będziemy mieli statek. Okazuje się, że ta wioska to tak naprawdę wioska widmo, w której mieszka dosłownie nikt, oprócz kilku mobów, dlatego przeszukałem jeszcze kilka domków, jednak nie było w nich bardziej wartościowych rzeczy niż te kroksy, dlatego zostało mi zrobić już tylko żelazne itemy i ruszyć na odsiecz domku, w którym mieszkał szkielet. No, teraz możemy się bić. No. A, on gardował drewno. No dobra, no to mamy więcej drewna, nice. Wydaje mi się, że zlutowałem całą wioskę, ale chciałem jeszcze sprawdzić, czy coś oprócz niej na tej wyspie się znajduje, dlatego wybrałem się na krótkie zwiedzanie. Jednak ku mojemu rozczarowaniu to była jedyna wioska, którą znalazłem. Jednak nie poddając się, w oddali ujrzałem coś dziwnego. Tam coś jest. Tam musimy sobie tego lunetę skraftować, bo... O, no pirat mógł, no kapitan statku, mimo tego, że bez statku musi mieć lunetę. Teraz tam płyniemy. Podjąłem ważną decyzję powrotu do kolorowej wioski, a w międzyczasie sprawdziłem sobie jeszcze craftingi na ster do statku oraz silnik, których będziemy potrzebować do budowy naszego pełnoprawnego okrętu. W międzyczasie, jak próbowałem wypłynąć z mielizny, niespodziewanie zablokowałem się.
Zablokowałem się. Dobra. Mogę płynąć, nice. Pomału zbliżyłem się do kolorowej wioski na klifie i wszystko wskazuje na to, że jest ona przyjaźnie nastawiona. Dobra, wygląda na dość kolorową i tam widzę villagera, więc chyba na razie obędzie się bez wrogów. Tak mi się przynajmniej wydaje, ale wiecie, wszystko może się zmienić. Przepływając obok malutkiego portu, zauważyłem pewną łódeczkę, która wpadła mi w oko. I teraz gdyby ją, wiecie, przywłaszczyć sobie, tak, no tak o, nie? Ale zostawmy na chwilę kwestię łódki, bo zanim ją zrobimy, potrzebujemy steru, a do steru potrzebujemy złota. Na tej wyspie spotkałem wieśniaków i liczyłem na to, że któryś z nich będzie tradeował złoto. A masz złoto? Ale jak się okazało, jednak nie. Więc przeszukałem każdą skrzynkę i każdy zakątek tego terenu w poszukiwaniu bloków chociażby surowego złota, ale nic z tych rzeczy nie znalazłem. No dobra, jestem generalnie mocno zawiedziony, bo na razie nie widzę żadnych lutów przydatnych. Kowadło chętnie przygarnę. Mimo tego, że nie znalazłem tego, czego szukałem, to znalazłem coś, co przyda mi się równie mocno. Czy to jest tego będziemy potrzebowali do silnika statku. Nice! No okej, no wydaje mi się, że chyba nie znajdziemy tu złota. To powiedziawszy, podjąłem decyzję o opuszczeniu tego miejsca i znalezieniu złota gdzie indziej. Ładne miasteczko, takie ładne. I znowu płynąłem w nieznane, nie wiedząc czy znajdę jakiś ląd i w końcu rozhulał się sztorm. Eju! No nie gadaj, że sztorm! Coś mnie goni! Okazało się, że gonią mnie 3 niebezpieczne morskie stworzenia. Co jest? Co to jest? Sytuacja była o tyle niebezpieczna, że byłem na środku morza i na widoku miałem tylko statek. Ej, dobra, nie, bo teraz zaczyna się robić nieciekawa sytuacja, bo ja nie mam bladego pojęcia. Jak ja mam się teraz tam dostać? Sytuacja dosyć szybko eskalowała, bo nie było żadnego wejścia na ten statek, ale równie szybko okazało się, że nie mają takiego range'a, żeby mnie atakować, kiedy siedzę w łódce. Dobra, generalnie na łódce one mnie nie biją, za to ja je mogę bić. Gin! Co to jest? I akurat teraz jakbym na pełnym morzu zaczęło padać. Co jest? Koniec końców udało mi się wejść na statek, a właściwie to na niego włamać i okazało się, że był to statek kupiecki, więc jak na pirata przystało, zrobiłem to, co piraci robią najlepiej. Dobra, wy sobie śpijcie, drodzy villagerzy. I w końcu nasze poszukiwania przyniosły jakiś skutek, bo w skrzyni znalazłem złoto i jeszcze jeden całkiem ciekawy item. Sunglasses! Ej, dobra, bo to jest jakiś beach party set. I jak będziemy mieli całą zbroję z tego beach party set, to będziemy mieli dodatkowe bonusy za ten strój. Ej, Floater? W dalszej kolejności znalazłem floatery, czyli coś, dzięki czemu nasz statek będzie w stanie unosić się na wodzie i nie będzie tonął. Nie no, powiem wam szczerze, że macie całkiem bagieta. To mi nawet pasuje, to mi graj. Więcej. Jesus, ile tego tu? Kokonat! Diament! Więcej kokonatów! Nie mam dlatego pojęcia po co mi to, ale wezmę. Dobra, może jeszcze sprawdzę coś na mostku, może będzie. Chyba nie. Teraz, mając złoto, możemy zrobić sobie ster do naszego własnego statku. Aha, no. Pamiętacie tą kolorową wyspę, w której stał malutki statek, który chciałem porwać? Zdecydowałem, że skoro w końcu mamy surowce, żeby stworzyć ster i ewentualnie silnik, to mogę wprowadzić ten plan w życie. Także wracam na swój malutki stateczek i wracam do portu. Wracając, na moje nieszczęście znowu rozhulał się sztorm, a to zazwyczaj zły znak. I tak też było w tym przypadku. Jeszcze akurat, znowu jak dopływam, znowu zaczyna padać. Co jest? Malutki port, w którym kiedyś stała piękna łódka, w tym momencie stoi pusty. Czekaj. Co? Gdzie jest statek? Ej, halo, panie ziomek, gdzie jest statek? No, przyszedł ktoś i ukradł normalnie. No ty chyba żarty sobie robisz. Co masz na myśli, że ktoś przyszedł i ukradł statek? No przyszedł, wziął i zabrał. Co? A nie, no to świetnie.
To fajnie. Płynąc kolejny raz w niewiadome, moim oczom ukazał się kolejny statek, który tym razem nie wyglądał na kupiecki. Oho, czekajcie, bo to nie wygląda jak normalny statek. Od pierwszego spojrzenia wydawało mi się, że ten statek raczej nie jest kupiecki, a bardziej piracki, dlatego zdecydowałem się go zaatakować. O, słyszę TNT. Nice! Kiedy ja bezdrosko niszczyłem statek, ktoś przeprowadził abordaż. Portal! Co jest? Wszyscy zginiecie! Co się dzieje? Co to jest? Ratujemy ten statek, wszyscy zginiecie! Co to? Wszyscy zginiecie tutaj zgromadzeni! Nie macie prawa być co na jest? boku. Chwilę po tym statek, który to ja miałem zaatakować, skończył pod wodą podczas ataku kogoś innego. Jednak nie chcąc na razie wdawać się w jakikolwiek konflikt, bo nie wiedziałem kim on jest, zdecydowałem się, że najbezpieczniej będzie po prostu się oddalić zanim mnie zobaczy. Sytuacja jednak nie była aż tak klarowna z tego względu, że uciekając natknąłem się na statek, na którym już byłem. Z tą różnicą, że w tym momencie był on przewrócony, więc ten ktoś prawdopodobnie poluje na tych morzach dłużej ode mnie. Co tu się stało? What? Ale villagerowie, ja was uratuję. Obiecuję, że zabiorę najwięcej ile mogę, czyli... No niestety no w tej łodzi mieści się tylko 2 osoby, także zaczekajcie, ja po was wrócę. Uciekając przed innym piratem, zdałem sobie sprawę, że do tej pory kręciłem się w kółko, bo wróciłem z powrotem na wyspę z kolorową wioską. Jednak tym razem podpłynąłem z troszeczkę innej strony i okazało się, że coś tam przeoczyłem. A mianowicie była to całkiem spoko jaskinia, w której moglibyśmy zrobić swoją piracką bazę wypadową. No jedno jest pewne, musimy zrobić statek, bo jak się okazuje, nie jestem tutaj sam. Po spędzeniu pierwszej nocy w naszej oficjalnej pirackiej bazie w jaskini, wyszedłem na zewnątrz, żeby rozpocząć budowę naszego okrętu, ale spotkałem sąsiadów z pobliskiej wioski. To one wszystkie robią w wodzie. Szybko pozbyłem się uporczywych sąsiadów i coś zrozumiałem. Wiecie co, uświadomiłem sobie, że chyba potrzebujemy troszeczkę lepszej zbroi niż kroksy. I w końcu nadeszła ta chwila, kiedy zbudujemy własny statek. Na szybko zrobiłem małą stację roboczą, czyli crafting table oraz piecyk, żeby przepalić w nim złoto na ster. Dalej całe drewno, jakie miałem, przerobiłem na deski i rozpocząłem budowę. Dosyć szybko okazało się, że ilość surowców, które udało mi się do tej pory zdobyć, nie była wystarczająca, żeby zrobić statek, więc wyszła bardziej motorówka, ale jak na nasz pierwszy okręt, to i tak nie jest źle. Dobra, na razie jestem z tego szczerze zadowolony, mimo tego, że mieliśmy tylko troszeczkę drewna, to całkiem mi to pasuje. Potrzebujemy jeszcze steru. Żeby stworzyć ster, potrzebujemy złota, płotków, półbloków oraz patyków, więc nie jest to jakieś bardzo skomplikowane. Let's go! Mamy ster! Tylko jeszcze oprócz steru będziemy potrzebować silnika. Jednak stworzenie silnika okazało się być bardziej skomplikowane niż steru, z tego względu, że potrzebowałem kamienia oraz gładzonego kamienia, którego na tej wyspie nie było, bo całe podłoże było zbudowane z diorytu. Dlatego stwierdziłem, że zabiorę swoje manatki i znajdę wyspę, na której będzie normalny kamień. Kolejny etap to odpalenie naszej łódki, więc położyłem ster, kliknąłem co miałem kliknąć i voila! Jest! Działa. Teraz, mając własny, pełnoprawny okręt, czułem się jak kapitan na morzu, jednak bez silnika, no... Było to dosyć wolne przemieszczanie się, więc w kolejnym etapie musimy zdobyć silnik, bo bez niego ani rusz. Ledwo udało mi się odpłynąć kawałek z wyspy, zaczęło padać i zauważyłem, że ta łódź jest strasznie wolna, a tam już widzę Ja potwory. płynę statkiem, a ty, jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to dziękuję i rozważ suba, jeżeli podobają ci się takie materiały. Po dość długiej podróży moim oczom ukazała się wyspa wypełniona jaskiniami. Szczerze, nawet nie macie bladego pojęcia, ile czasu zajmuje płynięcie tą łódką. A jeżeli są jaskinie, to znaczy, że jest i kamień, a jak jest kamień, to jest i węgiel, a uwierzcie mi, że węgla będziemy potrzebować dosyć dużo i zapamiętajcie to, bo właśnie przez węgiel w przyszłości prawie zginę. Przespałem się na statku i ruszyłem do kopalni, ale no dajcie spokój, nie będę was zanudzał kopaniem węgla, bo trochę mi to zajęło, więc przeskipujmy to. Podsumowując, mamy cobblestone, żeby go przepalić, mamy ponad stack węgla oraz troszeczkę żelaza. A wracając na łódkę, przypomniałem sobie, że przecież będę potrzebował jeszcze piasku. No tak, jeszcze piasek będzie potrzebny. Więc wykopałem tyle, ile mi się udało rączką, stwierdziłem, że mi wystarczy i rzeczywiście wystarczyło. Dobra, tyle powinno chyba wystarczyć.
wystarczyć. Dobra, i to nam się musi przepalić. Teraz żelazo i cobblestone na stone'a i będziemy mieli silnik. Dobra, mamy trochę kamienia. Mamy szkło, mamy żelazo. Dobra, ja muszę sobie zrobić jeszcze na ten statek jakąś skrzynkę, bo zaczynamy nie mieć miejsca we ekwipunku, a to nigdy nie jest fajne. Dobra, na szybko potrzebuję nowego kill-offa. Mamy blast furnace i mamy ship engine. Od razu zrobimy 2. Let's go! W końcu, po całej tej podróży udało mi się stworzyć silnik statku, a nawet 2, dzięki czemu mój statek będzie delikatnie szybszy. Jo, no mam nadzieję, że teraz będzie to troszeczkę szybsze niż było. Dobra, prześpijmy się, żeby nam już nie padało. Aha, nie możemy. Dobra, sprawdźmy jak to chodzi teraz. Okazało się, że moja łódź rzeczywiście była szybsza, ale to nie była jakaś mocna różnica, więc chciałem stworzyć przynajmniej jeszcze 2 silniki, żeby jakoś to przyspieszyć. Po produkcji kolejnych silników odnalazłem wyspę, która wyglądała jak cmentarzysko statków. Dosyć szybko okazało się, że to kolejna wyspa, wioska widmo, w której nikogo nie ma. Całość wyglądała jakby ktoś tam się rozbił i osiedlił, bo nie miał jak wrócić, bo była usiana wrakami statków. Mimo tego, że nikogo tu nie było, to udało mi się znaleźć 2 kolejne części stroju pływaka, które dawały mi dodatkowe bonusy. Pod całą wyspą rozciągał się system cave'ów, ale z aktualną zbroją nie miałem ochoty tam wchodzić. Dlatego zdecydowałem się opuścić tę wyspę, bo nie było na niej nic wartościowego i w końcu znalazłem coś ciekawego. W końcu ląd. Była to przepięknie oświetlona zatoka, którą musiałem nagrać. Wyspa, którą znalazłem, okazała się być ogromna. Jednak w zasięgu mojego wzroku nie było żadnego budynku i trochę mnie to niepokoiło. To co? Jakieś ruiny? Dobra, tylko ja nie chcę tam iść w nocy, bo ilość mobów jest po prostu przerażająca. Szczerze, wyłączę silniki, żeby mi nie żarło węgla. Moim oczom ukazały się malutkie ruiny, które dały mi nadzieję, że coś na tej wyspie znajdę. Dobra, że coś tutaj będzie, jest skrzyneczka, no ale zazwyczaj te skrzynki są... Diamond Knife! I strzały niewidzialności! Spleśniałe pomidory! To myślę, że spleśniałe pomidory możemy sobie darować. Dobra, na razie sobie opłynę całą tą wyspę, bo nie chcę się w gąszcz lasu zapuszczać, jak nie wiem, czy tutaj coś w ogóle wartego uwagi jest. I rzeczywiście, ta wyspa okazała się być większa niż mi się wydawało. W głównej mierze była porośnięta lasami, co dało mi pewien pomysł, żeby ściąć drewno i przerobić je na węgiel, którym będziemy mogli napędzać nasze silniki. Aj, silniki mi nie działają. Jednak płynąc wzdłuż brzegu, w końcu coś zauważyłem. No i coś tutaj jest. Okazało się, że jest to fort usytuowany na samym brzegu. Kto wie, być może to więzienie dla piratów. Jednak kiedy do niego płynąłem, miałem mały problem. O nie, mielizna! Mielizna! Dobra, no niestety będziemy musieli naszą łódź zostawić troszeczkę, tak, i wyskoczyć po prostu, trochę się zmoczyć. I zaczynają nam się pomału bagiety kończyć. Jest Iron Golem! Kogo ty tu strzeżesz? Wieśnioków! Strzeżesz wieśnioków! Kusza! A co to za nielegalne zbiorowisko? Okazało się, że moje przypuszczenia co do więzienia mogły być trafne. Cele więzienne. No, to raczej nie będzie potrzebne. Są wieśniaki, ale jako, że kończy nam się jedzenie, to ja sobie zabiorę te high bale. Biblioteczki. Okej, no chyba się nie obrazicie, jak wam te biblioteczki wszystkie po prostu zabiorę, bo kto wie, może uda nam się dorobić enchantów w takim wypadku. Czemu? Aha, bo to... Ojojoj, a ty to co? Aha, tam jest ziomek. A jak tu do ciebie wejść? Proszę, nie zabijaj mnie! Nie bój się, mały, ja jestem tylko piratem, spokojnie, biorę tylko biblioteczki. No i reszta tego portu jest chyba pusta. Także no niestety, biblioteczki spoko, reszta nie spoko. I wiecie co, może korzystając z tego, że tutaj drzewa są naprawdę zbudowane z drzewa, moglibyśmy je zebrać, żeby przepalać to na węgiel drzewny, żeby wrzucać to do silników. Oho, to brzmi jak plan. Właśnie pękła mi siekiera. Nazbierałem 2,5 staka drewna, co nie jest aż tyle, ile myślałem, że mi ta siekiera wystarczy, ale problem jest taki, że zgubiłem się w lesie i totalnie nie mam bladego pojęcia, gdzie jestem. Może jakbym poszedł linią brzegową... Jest łódka! No i oczywiście musiała zapaść noc i mamy problem z mobami, jak zawsze. Znowu spotkałem jakiś fort, ale wydaje mi się, że zanim przejdziemy do fortu, zrobimy abordaż na statek innych piratów, bo musimy zaznaczyć swoją dominację na tym morzu. To nie może tak być, że tutaj wiecie, to chce ten piraci, tutaj tylko ja piracę. Jak powiedziałem, tak zrobiłem. Chwilę po tym bezlitośnie zaatakowałem statek i przeprowadziłem abordaż, dokonując pierwszego zabójstwa na innym piracie. No dawaj.
Przy okazji odwiedziłem mostek kapitański i okazało się, że troszeczkę ucierpiał No to w moim ładnie. ataku. Dobra, na tym pokładzie rozprawiłem się z tym, co się miałem rozprawić i trzeba by było jeszcze obczyścić dolny pokład. Tutaj no, lekkie szkody, nie wiem, czy wam się uda przeżyć. O! Poszło. No. Nie zadziera się z królem mórz. No i chyba załatwione, nie? Nie ma tu nic więcej. Dobra, szczerze spodziewałem się, że będzie troszeczkę ciężej. Ale jak się okazuje, jednak nie. Czyli takie abordaże na te statki to nie jest głupi pomysł, bo tutaj rzeczywiście może coś być. Co prawda na tym statku za dużo nie było, ale ogólnie coś tu na takich statkach może być. Rozochocony wygraną na pirackim statku, skierowałem się w stronę podwójnego fortu. Na jednej skale miał coś w rodzaju komnat mieszkalnych, a na drugiej stała fortyfikacja, która, uwierzcie mi, była bardzo ciężka do zdobycia. A obie skały były połączone drewnianym mostem. Halo? Halo, jest tu ktoś? Zaczynam mieć wrażenie, że tutaj nikt nie mieszka. Słyszę Endermana. I szkieleta. No, żeby szkielet był cięższy niż pillagerzy? Tylko wiecie co, ja chcę sobie odregenerować. Jazda. Początkowo myślałem, że znowu nikt na tej wyspie nie mieszka, ale okazało się to błędem. Joj, a ilu ich was tu? A ilu was tu? Dzięki temu, że miałem jeszcze złote jabłko, jakoś ogarnąłem sytuację, jednak bardzo szybko stała się ona krytyczna, kiedy pękła mi tarcza. O, padła mi tarcza. O, nie. Dzięki temu, nie, że miałem nie, już skompletowany cały strój pływaka, bardzo szybko byłem w stanie się stamtąd ulotnić, a raczej odpłynąć. O nie! To nie poszło zgodnie z planem. Dobra, bez tarczy będzie ciężko, więc na razie bym to odpuścił i tam widziałem jeszcze kolejną wyspę, więc tamtą bym splądrował. A tutaj jeszcze wrócę. Ten statek ewidentnie nie wygląda na piracki. Tak mi się no białe maszty to na pewno nie. Wioska, którą spotkałem na wyspie, była bardzo ładna, co było troszeczkę dziwne, biorąc pod uwagę to, że była w sąsiedztwie posterunku piratów. Siema. Liczy za emeraldem. Panu na razie dziękujemy. No, wybaczcie, wieśniaki. Jestem piratem, tak? Złota nie odpuszczę. Mimo tego, że do niczego mi się nie przyda w tym momencie. Ale nie odpuszczę. Ej, to jest naprawdę bardzo klimatyczna wioska. W sensie tak, bez żartów, mieszkałbym. Oj, no, starałem się ci pomóc, ale... trudno. Przechadzając się po wiosce, w końcu zobaczyłem coś, co mi się spodobało. Ale ta łódka jest fajna. Ile byś za nią chciał? 2000 złotych monet. Rozumiem, że już jest moja. Skoro tak mówisz, to wezmę. No nie będę się kłócił. Ej, ładna jest. I jeszcze ma dolny pokład w wodzie. Ale to bez znaczenia. Może być i w wodzie. To się wszystko da obsuszyć. Ale zrobiłem deala. Za taką cenę? Taka łódka? Tylko teraz muszę się tam przeprowadzić. Wracając do swojej mniejszej łodzi, wszedłem jeszcze do jednego domku i zobaczyłem, że coś jest pod podłogą. Okazało się, że jest to ukryte pomieszczenie, w którym były naprawdę bardzo wartościowe itemy, które prawdopodobnie pochodziły z pirackich grabieży, więc skoro ja je zabiorę, to chyba nic się nie stanie, nie? Koks! Steampunkowa zbroja? Co to jest? Ale mocne, ty! Jak wróciłem na łódź, okazało się, że popełniłem krytyczny błąd. No nie! Zostawiłem włączone silniki! O Jezu, 2 staki węgla poszły. O Jezu, i znowu tak powolno lata. Kiedy dopłynąłem pod nową łódź, zabrałem wszystkie wartościowe rzeczy ze starej łodzi i został już tylko ster. I ostatnia część. Żegnaj stateczku. A nie, jeszcze floterę muszę zabrać. Nigdy się więcej nie zobaczymy. Trudno, ale znalazłem sobie lepszy. Dobra, teraz wystarczy się już tylko rozgościć. I teraz wszystko się okaże. Czy odpali? Odpalił! Działa! Let's go! Czekajcie, jeszcze trzeba rozłożyć silniki. Cyk. Dobra, no chciałbym powiedzieć, że jeździ dobrze, ale obawiam się, że mamy za duże obciążenie i za mało silników. Biorąc pod uwagę to, że w końcu udało mi się zdobyć lepszą zbroję niż strój do pływania, troszeczkę lepszą, zdecydowałem, że spróbuję jeszcze raz podbić fort
fort, którego wcześniej mi się nie udało i w którym prawie zginąłem. Teraz już nie macie szans. I kiedy już myślałem, że wszystko będzie ok, to znowu zrespiło się ich tyle, że byli nie do pokonania. Ja bym tą kuszę chciał, a tym Ursingiem... Okej. Dobra, ta lepsza zbroja wcale się nie wydaje taka lepsza, jak tak patrzę na to. Trzeba ich wyciągać pojedynczo po prostu. Ja mam double jumpa! Walka o fort pomału posuwała się do przodu i kiedy już myślałem, że mam wszystko pod kontrolą, to znowu musiałem uciekać. Ej, giga fajny jest ten double jump. Dobra, regeneracja. Udało mi się zwabić przeciwników do wieży, z której mogłem do nich strzelać z łuku. Nie wiem ile jeszcze strzał mam. Dobra, szybko, tam musi być jakiś spawner. Szybko, tędy. Jeszcze jakiś. To zaraz do tego wrócę, tylko muszę sprawdzić, czy nie ma tutaj jeszcze jakiegoś spawnera. O nie! O nie. Mały zombiak? Okej, zaczęło się robić niebezpiecznie. Okazało się, że ten fort ma obronę nie do zdobycia. I to tak sporo niebezpiecznie, wiecie co? Mimo tego, że mamy tu lepszą zbroję. Jednak na moście okazało się, że mogę spychać przeciwników do wody. Spadł. Do wody. Jednak gdy tylko z powrotem podszedłem pod bramy fortu, okazało się, że wszyscy stali przed. I niestety, ale musiałem zrezygnować z dalszego oblężenia. Niestety misja zakończyła się niepowodzeniem. Fort jest nie do zdobycia. Ma zbyt mocną obronę. No i niestety doszliśmy do momentu, gdzie skończyło mi się paliwo, czyli węgiel mi się skończył w silnikach. Nie za bardzo mam jak płynąć, bo bez silników to idzie dosyć mocno mozolnie. Niby mam stack, ale ten stack na długo, uwierzcie mi, że nie wystarczy. Dlatego w tym momencie jedyne co mi pozostaje to łódeczka i wiosłowanie. W poszukiwaniu węgla, bo tu jak na razie nic nie ma, więc jakoś musimy inaczej sobie poradzić. Dobra, pamiętacie ten statek, który został zabordażowany? To jest jego pozostałość, a kolejna pozostałość jest tam. Przypomniałem sobie, że statek, który wcześniej został zatopiony, był zbudowany w części z bloków węgla. A jako, że miałem skompletowany cały strój pływacki, to mogłem nie dość, że oddychać pod wodą, to jeszcze szybciej pływać. Popłynąć. Boże, ale to jest przerażające. Widzę go. Muszę przyznać, że taki widok pod wodą naprawdę robi wrażenie. Jo, ale to jest mocne, nie? Co prawda wydobycie ich trochę mi zajmie, ale wydaje mi się, że to i tak jest lepsza alternatywa od tego, co musiałbym robić normalnie, czyli chodzić po kopalni. No my tu mamy jeszcze silniczek. Dobra, zaczęło się tu robić trochę niebezpiecznie przez te topielce. Zobaczcie, ile tego tu jest. Dobra, ale wydaje mi się, że 43 bloki będzie chyba wystarczająco, a przynajmniej tak mi się wydaje. Kiedy zebrałem to, co chciałem zebrać, zacząłem przemieszczać się ku górze, żeby się wydostać, ale wtedy okazało się, że... Nie, proszę. Każdy sztorm, kiedy jestem na otwartym morzu i nie mam gdzie się schować, tak naprawdę może oznaczać pewną śmierć, ze względu na to, że zaatakować może nas każde morskie stworzenie. Niech mnie nic nie zjada. Jednak na modlitwy było już za późno, bo pod moją łodzią czekało coś okropnego. Jednak stwierdziłem, że mogę spróbować stawić mu czoła, ale szybko z tego zrezygnowałem. I miałem teraz duży problem, bo to nie chciało przestać mnie gonić. Na całe szczęście w końcu odpuściło, ale w jego miejsce pojawił się jakiś mniejszy osobnik, którego już na spokojnie byłem w stanie pokonać. O! Dawaj. Kto lepiej walczy pod wodą? Ja! Let's go! Wróciłem na swój statek, dostawiłem kolejny silnik i rozdysponowałem węgiel. I dzięki temu moja łódź znowu mogła płynąć. Dobra, generalnie
Zauważyłem, że zaraz mi się skończy mieczyk, więc fajnie by było jednak mieć jakiś w zanadrzu, żeby nie było tak jak z tarczą. No właśnie, z tarczą. Tarczy też już nie mam, więc przydałoby się ją dorobić. I możemy płynąć. Ja sobie beztrosko płynąłem i w końcu myślałem, że dopłynąłem do czegoś, co było przepiękną plażą. Jednak bardzo szybko okazało się, że obok plaży toczyła się zaciekła bitwa. Dwa statki walczyły o potężne miasto, a kapitanem jednego z nich był ktoś, kogo wydaje mi się, że już poznałem. Czy one ze sobą walczą? Zdecydowałem się, że pomogę bronić miasta i zatopię jeden ze statków napastników. Czemu wszyscy giną? Nie możemy sobie na to pozwolić. Co? Ładujemy wszystkie działa z powrotem. Nie możemy sobie na to pozwolić. Co tam jest? Atakujcie ich! I chwilę po tym rzeczywiście udało mi się to osiągnąć, jednak woda była na tyle płytka, że statek nie zatonął w pełni. Dlatego musiałem się stamtąd jak najszybciej zmywać. Dobra, no mam nadzieję, że ta wioska jest przyjazna, widzę villagerów, więc chyba tak. Ale no, z tym statkiem to mi się udało. Dobra, ale generalnie mam nadzieję, że tamten chłopek... To jest... Raid! Nie będziesz na naszą wioskę najeżdżał. Nie możesz na to nie pozwolimy na to tobie. Co jest? Musimy odbić naszą wioskę. Ej, nie, on tu Widzę jest. cię. On tu jest. Widzę cię, będę cię gonił. Co się dzieje? Mówiłem. Dobra, generalnie mamy kłopot. Mamy mocny kłopot, bo jest raid i jeszcze goni mnie jakiś chłop. Dobra, on gdzieś tam dalej jest. O! Słyszę cię! W którym budynku się chowasz? Nie pozwolę sobie na to, żebyś się chował przede mną. Muszę cię odnaleźć. Dobra. Zajmijmy się najpierw raidem. Dobra, gdzieś został jeszcze jeden. Widzę cię! O nie! Czemu przede mną nie uciekasz? Muszę teraz stąd zejść. Gonię cię, nie uciekaj. Ty, coś w ogóle, kto to jest? Co to jest? Znowu cię znalazłem, nie uciekaj przede mną. Oj. Dobra, wiecie co? Nie. Kryjesz się. Nie będę uciekał. Wjeżdżam w niego. Co ty sobie wyobrażasz, gdy tak mówisz do mnie? Kim ty jesteś? Ty mnie nie zniszczysz. Kim ty jesteś? Jestem właścicielem tutaj wioski. Nie możesz tutaj nas atakować tak bez powodu. Niszczysz mój okręt i jeszcze teraz atakujesz mnie. Co sobie wyobrażasz? Ale w to ogóle? ty zaatakowałeś tą wioskę. Właśnie nie, ona była od zawsze moja, została przejęta przez twoich... Co ty mówisz w ogóle do mnie? Nie możesz tak robić. Co ty sobie wyobrażasz? Dobra, padł! Padł! O, ja też zaraz padnę! A to był ten chłop z rajdu! To jego i tak trzeba umrzeć. Jego i tak trzeba zabić. Dobra, on jest jeden, gdzie on jest? Tu. Sytuacja w tym mieście była generalnie ciężka. I jeszcze ta nieznajoma postać, która mówiła, że to jego miasto i że to ja je zaatakowałem, gdzie ja chciałem tylko pomóc. Wszystko to jest bardzo dziwne, ale jeżeli wierzyć w to, co mówi, to znaczy, że zatopiłem statek obrońców i pomogłem w inwazji na to miasto. Ale cóż, w końcu jestem piratem, więc czy mi to robi jakąś różnicę?